Manje Amen. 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 Oh, amen. Yeah. Seigneur Maya. Amen. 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 Ooh, yama, yama, ya. Ooh, maya, nea. Ooh, amen. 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 Jeremiah no sala. Amen. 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 Oh, amen. Amen. Oh, we give you praise. Somebody lift up your voice and say, oh, thank you, Jesus. Can we lift up our voices and appreciate the King of Glory? Spirit of the living God, you're welcome. You're welcome in our midst. There is no one like you. You are the glorious King. You are the everlasting Father. Love you, Jesus. We love you, Spirit of the Lord. We love you, Adonai. We appreciate you this morning that you are in our midst. Siyabonga ukuthi uzokwenza izinto ongekho umuntu onamandla okuzenza. Thank you for testimonies. And we have learned that there is only one God. And there is only one true God who perform miracles, who do wonders. Sithi thatha udumo emini and speak to us in a way that will bring the supernatural turnaround in our lives. Thank you, Holy Spirit, for anointing me, anointing the lips of clay to speak forth your word. In the mighty name of Jesus, we have worshipped. Amen. Reach out and touch three or four neighbors and say, "Welcome in the presence of the Lord." Alanda. Aya. Xhawule nje umakhelwane otsheyisi. Wamukelekile makhelwane. Ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uthi wamukelekile makhelwane. Usasho nje uthi yinto yasekhaya le, ekhaya ezulwini, into yasekhaya, into. Ivangeli. Ivangeli. Anginizwa. Ivangeli. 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 Eyasekhaya Yesu. Into yasekhaya. Asabe madoda. Ivangeli. Sithi into yasekhaya, into yasekhaya, into yasekhaya. Awushayi. Shaya isandla wena. Into yasekhaya. Abadala, eyabancane, into yasekhaya. Eyabadala, eyabancane, into yasekhaya. Baba Robocop, Robocop, Robocop. Praise the Lord. Let us take our seats, Bazalwane. In the presence of the Lord. Akekho umuntu obheda kukho konke. Futhi owadlula bonke emhlabeni. Ngangicabanga ukuthi angikwazi ukudansa until ngize ngibone usifunde zama ukudansa. Now I know ukuthi akumnyama kakhulu. Praise the Lord. We want to appreciate the Lord Sifuna ukubonga uNkulunkulu for the time He's given unto us ngesikhathi asinikeze sona to come and worship Him ukuza ebukhoneni bakhe ukuzomdumisa. And hearing such testimonies. Ukuze ubufakazi obunjengalobu Just a reminder kuyasikhumbuza. That our God is alive Ukuthi uNkulunkulu wethu uyaphila. And our God is at work. And uNkulunkulu wethu usemsebenzini. And our God is not about to retire, uNkulunkulu wethu akazothatha umhlala phansi manje. But is still going to work Kodwa usazoqhubeka asebenze. Until your situation changes. Kuze isimo sakho I sishintshe. say he's still going to work Ngithi usazoqhubeka asebenze. Until your situation changes. Kuze kushintshe isimo sakho. Hallelujah. When Brother Sfundo was taking testimonies, Ngalesikhathi ubhuti Sifundo ethatha ubufakazi, and I reminded him of the young man. Ngimkhumbuzile ngendoda encane. Jesus, eh. Oh Jesus. Thank you, Lord. Insizwa, amen. Hallelujah. Who came to me rejoicing, Oweza kimi ejabule, wearing a work uniform. Egqoke uniform yasemsebenzini. He couldn't close his mouth Wayengakwazi ukuvala umlomo because he gave his life to the Lord. Ngenxa yokuthi wanikela impilo yakhe kuJesu. The time he was giving his life to the Lord, Ngenkathi enikela impilo yakhe kuJesu, seeing him walking down, ngimbona eza la ngaphambili. And I was like, Ngambuka ngathi, "God, you are amazing." uNkulunkulu uyamangalisa. Because you could just tell Ngoba wawubona nje that where is this young man coming from? Ukuthi uqhamukaphi lo lensizwa. And our God does not look at us uNkulunkulu akabheki thina like people are looking at us. njengalokho abantu besibuka. It does not matter what the history have done to you. Akunandaba ukuthi izolo lakho lenzeni kuwe. It does not matter your weaknesses, how much they have damaged your life. Nanokuthi ubuthakathaka bakho bukone kangakanani. But there is still hope in God. Lisakhona ithemba I said kuNkulunkulu. there is still hope in God. Lisakhona ithemba kuNkulunkulu. Job says uJobe uthi there is still a hope lisakhona ithemba for a tree, for isihlahla even if it's cut off noma ngabe kuthiwa sesinqunyiwe and the roots have begun to dry. Nezimpande seziyoma. But by the reason of the water sent, Ngenxa yokuthola nje amanzi amancane and it shall bud again. Sisazoqhakaza futhi. I want to tell you, my child, Ngifuna ukukutshela mntanami. I want to tell you, my brother and sister, Ngifuna ukukutshela bhuti wami nosisi that there wami. is still hope for you. Ukuthi ithemba lisakhona. I said there is still hope for Ukuthi you. ithemba lisakhona. There is still hope for your marriage. Ithemba lisakhona for umshado wakho. There is still hope for your job. Ithemba lisakhona for umsebenzi. You will receive a supernatural turnaround. Uzawuthola ummangaliso. Mambo sawa sawa. Amen. Things will become better. Izinto zizoba ngcono It does kakhulu. Not matter what you have gone through. Sakhathala ukuthi udlulephi. It does not matter how far you have gone. Akukhathali ukuthi uqhamukaphi. But God in heaven Kodwa uNkulunkulu osezulwini has an answer for you. Unayo impendulo I yakho. say He has an answer for you. Unayo impendulo I yakho. say He has a solution for you. Unayo impendulo yakho. What you need is one thing: Uyodwa kuphela into oyidingayo. Repent. Phenduka. Amen. Repent. If you can repent Uma ungasuphenduke nje. And repent even on those things that you feel that you were supposed to do. Uphenduke kunalezi zinto ozwa kahle ukuthi kufanele ngabe uzenzile. And repent even on things that you know Nakulezi zinto owazi kahle that no one will fail to understand you. Ukuthi akekho umuntu ongakuqonda mengase kuthiwa umtshela ngazo. But repent. Kodwa uphenduka. God is willing to help. uNkulunkulu uyafuna ukusiza. God is willing to touch your life. uNkulunkulu uyafuna ukuyithinta impilo yakho. This is not a joke Akulona ihlaya leli. That somebody, after using drugs for 15 years, Ukuthi umuntu esesebenzisa izidakamizwa iminyaka ewu15 just few days coming to the house of God, Izinsukwana ezincane ezendlini kaNkulunkulu receiving prayers ethola imikhuleko and get delivered. Mase yakhululwa. The young man has lost his memory. Insizwe encane ilahlekelwe umqondo. He had lost his memory. Wakhohlwa yonke into. But by the reason of prayer, Kodwa ngenxa yomthandazo he He regained his memory, Ukwazile futhi ukuphinda akhumbule. Registered in university, Wahamba wayobhalisa esikoleni. Received Wathola his study. Imfundo yakhe. That is not a joke. Akuyona ihlaya That's lelo. not a minor thing. Akuyona into encane leyo. I want to declare unto you Ngifuna today ukumemezela phezu kwempilo yakho that your namhlanje situation will ukuthi isimo change. sakho siyakushintsha. Your children, your brothers, your relatives that have been bound by drugs, they shall be delivered in the name of Jesus. Abantwana bakho nomndeni wakho Hemia bayakhululwa Atiyaba. ngegama likaJesu. Even those who've been going through under witchcraft, I declare Ngiyamemezela by the Spirit of the Lord. ngomoya kaNkuluNkulu. They are coming back. Bayabuya. I said they are coming back. Bayabuya. I said they are coming back. Bayabuya. Praise the name of Jesus. Amen. 2 weeks ago, Emasontweni amabili adlule I'm looking for this. I'm looking for this young woman. Abantu baleka. Khona usisi engimbhekayo. Afika beshuqule besaxakekile mese be right. I'm looking. Where is she? Aye. She came here Uze lana. 2 weeks ago. This is the third week. Where are you? Ukuphi sisi? Okay. It's not you. No, it's not. When I was closing and people were leaving, she wanted to see me. Ngenkathi sengivala sesivala weza kimi. Coming for the first time, Eza la not kokuqala. Last week. Hayi ngesonto elidlule. I went to the office. Ngangena eoffice. I spoke, I think I was speaking to Mom Zizi and speak to others. Bengikhuluma nomama uMzizi nabanye. She came and sat there, Waqhamuka wahlala laphaya. Waited, wanted to see me. Ehlele elinde ukubona mina. And then after I was done, and then I went to see her. Ngenkathi ngiqeda ngase ngaya ke kumbona. She told me, Wangitshela ukuthi "It's my first time coming here, ngiyaqala ukufika lana. But I know this tent while it was two poles Kodwa ngiyalazi leli tende lisamaphola amabili nje. Close to the road. Lisondele lapha emgaqweni. But because of my problems, Kodwa ngenxa yenkinga zami somebody told me to come here. Kunomuntu ongitshelile ukuthi angize lana. I have come." Sengizileke. And I spoke to her. Ngakhuluma naye. She told me, "My son is in drugs." Wangitshela ukuthi umntanami useyidakamizweni. And I was told to come here. And ngatshela ukuthi angize la. My son is admitted in the psychological hospital now. Umntanami useyibhedlela zabantu abagula ngekhanda. He was beating everyone at home. Ubekashaya yonke umuntu endlini. Worse than that, Okukhulu kakhulu kunalokho, I've lost my job ngilahlekelwe umsebenzi. And I'm paying rent. And ngikhokhe irent. I don't know what am I going to do end of the month. Angazi ukuthi ngizokwenza njani makuphela inyanga. And I looked at her Ngambuka, and I took my phone. Ngathatha ifoni yami, I opened my phone, ngayivula. Showing her that miracle of, you remember the old man was sitting here, Ngamkhombisa ubufakazi bendoda eyafika la ekhaya ngelinye ilanga. Whom his leg was broken. Unyawo lwakhe lwaliphukile. And they joined the leg and the feet with a metal. Babelihlanganise ngensimbi. But he could not put his foot down. Kodwa engakwazi ukulibeka phansi unyawo. I show her that video. Ngamkhombisa leyo video. And she said, "No, this is a magic." Wathi hayi umlingo lona. And I said, "This is not a magic, Ngamtshela ngathi akuwona umlingo. But this is the power of God." Amandla kaNkuluNkulu. And then I went to our healing service on Saturday. Ngaya kwinkonzo yethu yokuphilisa ngo Saturday. And I showed her another one Ngamtshengisa enye video on your Facebook. Ku Facebook. When Sistogo's swollen leg Ngalesikhathi unyawo lika Sisithoko got healed in front of us, uNkulunkulu wamphilisa phambi kwethu. Began to run up and down. Waqala wahamba ehla enyuka. And she said, "Ha, Wamangala. Maybe my child's problem is going to be solved." Mhlambe nendodana yami inkinga yayizolunga. And I said, "Let us pray." Ngathi asithandaze. Now, I know when I pray for people after church, Ngiyazi mangithandazela abantu inkonzo siphumile. I don't give hope Anginikeza ithemba. Because I'm not going to be dramatic. Ngoba ngeke ngidlale umdlalo. Ay. This is not me now. Akumina loyo. If you have seen or watched on TV or whatsoever, Akumina loyo. Amen. Amen. Okay, I'm laying my hand on her Ngibeka izandla zami phezu kwakhe. And I'm praying that may the Lord restore or reinstate her into her job. Ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu akambuyisele emsebenzini. She just went like, Wamane walahla ithemba nje. Like I could feel. Bengizwa. When like, and angawavalanga amehlo. My eyes are open. I'm looking. She was thinking that I'm just trying to motivate her Ubecabanga ukuthi ngizama ukumkhuthaza or to comfort. Okumduduza. But no, Kodwa cha, I prayed. Ngakuthandaza. Last week, Sunday, Ngesonto elidlule when I was greeting, you remember? Ngalesikhathi All our bengibingelela first comers. Bonke You ababeqala might ukufika. remember her. The lady was wearing a black duke Wayegqoka iduku elimnyama and a long black robe like a Suluman, like kind of. Efake ingubo engathi eyesulumane. She came. Do you remember that lady? And she came and said to me, Wathi kimi mefika, "Even now, Mfundisi, I don't believe." Namanje angikakholwa baba. "What you don't believe?" Yini ongayikholwa? She said, "Firstly, I went to see my son, Okokuqala ngihambile ngayobona indodana yami. But he was injected and was still dizzy with the Kodwa drugs. Bebesamjovile esalele. I don't know his state. Angazi ukuthi unjani. But my case now, Kodwa mayelana nami, on Tuesday night, ngolesibili ebusuku I got a phone call ngithola ucingo from my working place la bengisebenza khona saying I must come to work." bethi angize emsebenzini. Said I must come to work Bathi angize emsebenzini right then. Ngize ngaleso sikhathi. And I told them, Ngabatshela, "I don't have transport." anginayo i-transport. They said, "Don't worry, we are sending the driver to come and pick you up." Amen. Oh, hallelujah. I don't know what the devil has told you. Angazi ukuthi uSathane ukutsheleni. I don't know what the witches have done. Angazi abathakathi benzeni. I don't know what your mind has told you. Angazi ukuthi ingqondo yakhe ikutsheleni. But I know one thing. Kodwa engikwaziyo kuwe. In him there is no failure. Jehova kukho ukuhluleka. I say in him there is no failure. Jehova kukho ukuhluleka. I say in him there is no failure. Kukho ukuhluleka. I say in him there is no failure. Kukho ukuhluleka. Others have failed. Bahlulekile. I say others they failed. Bahlulekile. But my God uNkulunkulu wami does not fail. bahlulekile. He's not begin to fail Ngeke azaqale with you. manje ngawe. Oh Jesus. Will you give him some time? Mnikeze isikhathi. Walk steadily with him. Hamba kancane naye. Try to understand us. Zama ukusiqonda. Try to understand us. Zama ukuqonda ngathi. You may look like we are crazy. Singabuka ngathi siyahlanya. Such an old man dancing like that. Indoda endala ilokhu idansa kanjena. There is no age in God. Ayikho iminyaka obudala kuNkulunkulu. There is no high position in God. Asikho isikhundla esiphakeme kunazo zonke The kuNkulunkulu. only thing we can do when we come before Him, Iyodwa kuphela into esiyenzayo mesifika we kuye. should be like children. Fanele sifane nabantwana. Because you can never be old enough to Him. Awukwazi ukuthi ube mdala kuNkulunkulu. Be a child. Iba umntwana. Be a child. Iba umntwana. Be a child. Iba umntwana. Then you will receive your miracle. And uzoyithola umangaliso. You will receive your breakthrough. Uzokuthola You will receive your healing. uzokuthola You will receive your deliverance. Uzoyithola You will inkulunkulu. receive your promotion. Uzokuthola ukuphakanyiswa. Be a child. Iba umntwana. You know, this young man, the one that, oh, Mtu, eh? Utumsana Mtu. Tumsana. Mebuyele emumva after i-altar call. And then he went back to amajita ehamba nawo. Ish, ngakhala ngazi bese ngikhalela nje. He came giving up his life to the Lord. And he came here and he cried. Weza wazonikela impilo yakhe kuJesu wakhala. And he didn't know Engazi what was causing him to cry. ukuthi yini ebimenza khale. But he was saying bye-bye Kodwa to wayevalelisa unemployment. ukungasebenzi. Bye-bye in selling drugs. And his life was transformed. Impilo yakhe yashintshwa. Lalela we girl, it's not going to happen overnight. Angeke kuze kwenzeke ngobusuku obubodwa nje. Tell them. Tell them. Batshele, Tell them. batshele With God, kuNkulunkulu all konke things zonke izinto are possible. ziyenzeka. All Zonke izinto things are possible. ziyenzeka. When he allows a delay, Uma evumela imbambezela, he knows what he is doing. Uyazi ukuthi wenzani. Sometimes what we are fighting Kwesinye isikhathi into esilwa nayo is not what we are seeing. Akuyona lento esiyibonayo. Abathandekayo. At times what you are fighting Kwesinye isikhathi into esilwa nayo is not your mother-in-law. Akuyena umamezala wakho. You are fighting something far deeper than that. Ulwa nento ejule kakhulu kunaleyo. You are not just fighting your father-in-law. Awulwi nobabezala wakho. You may think this is a person who's a problem. Ungaze ucabanga ukuthi umuntu lo inkinga. Yet the problem you are fighting is 30 years older than you. Kanti inkinga olwa nayo indala kunawe. When I'm hearing this lady say, my deliverance started when I received a grape juice. Mengizwa lo sisi ethi inkululeko yami ngiqala ukuyithola mhla ngithola igrape juice. And that was not me. It's not me that is coming into her dreams. Akumina lo engifike emaphusheni akhe. But God Kodwa uNkulunkulu chooses uyakhetha a figure umuntu that he can use, angamsebenzisa that she can relate to. Amjwayele wamaziyo. Are we together, bazalwane? Amen. God chooses the altar uNkulunkulu ukhetha ialtar. practitioner, Amen. Umsebenzi we-altar, Amen. That she can relate to. Angisekhona? Amen. Because if there are things that have to be obstructed from your body, Uma kukhona izinto ekufanele ikhishwe emzimbeni wakho, somebody must be involved. Kunomuntu ekufanele abe khona lapho. Huh? So now, God will use uNkulunkulu uzosebenzisa the image isithombe that you can relate to. Osaziyo. Can you imagine if you see the glorious hand of the fire coming? Cabanga nje usubona isandla esinomlilo sifika nje. You'll scream and wake up and jump out of the bed. Uzobaleka. But when God is using somebody that you can relate Kodwa uNkulunkulu mesebenzisa umuntu and say, omaziyo "That's my father, uthi nangu baba wami, that's my brother in Christ." Nangu ubhuti wami. Hallelujah. Amen. And then you receive help. Ebese usizo uyalithola. I feel like declaring so strong here. Uthi angimemezele ngamandla lana. Haya sabaya Thank you, tabaya. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The years that were eaten by the locust Iminyaka edliwe isikhonyana will be restored in the name of Jesus. buyiselwa ngegama lika Hey! Thank you, Jesus. The years Iminyaka that were eaten by the locust. edliwe isikhonyana. I say the years. Iminyaka Elamazaya, Jesus. that were eaten by the locust. Isikhonyana. I say the years. Iminyaka Ah, Jesus, that were eaten by the locust. isikhonyana. They are being restored in the name of Jesus. I said they are being restored in the name of Jesus. I said they are being restored in the name of Iyabuyiselwa ngegama likaJesu. Take your seat. Take your seat. Hallelujah. Take your seat. Listen. Hey. You have worked for that company for so long. Ususebenze kuleyo nkampani isikhathi eside. They have never promoted you. Abakaze bakukhuphulela phezulu. The promotion that is coming Lokukhuphulela okuzayo will be far greater kuzoba nkulu kakhulu than the ordinary promotion. Kunale promotion ejwayelekile. Why? Indaba God uNkulunkulu is not just giving you promotion, uNkulunkulu akakunikezi nje ipromotion but He's restoring kodwa uNkulunkulu uyabuyisela the years iminyaka that have been wasted. Echithekile. I said the years Iminyaka that have been wasted echithekile and eaten by the locust. Yadliwa isikhonyana. Let us put our phones in silent. Amen. Hey. Yes, Iminyaka that have been eaten by the locust. Edliwe isikhonyana. Now I'm talking to two people here, Ngikhuluma nabantu ababili la staying there, abahleli lapha cooking, bepheka washing, bewasha be the wife, babe umfazi but you are not kodwa complete. Akuphelele. You are semi, yet you are. Ucishe ube uye kodwa uye. Everything you are doing, Yonke into oyenzayo but it's like it's useless. Engathi ayinamsebenzi. The years Iminyaka eaten edliwe by the locust isikhonyana will be restored. Iyakubuyiselwa. If I am called of God, Uma ngiwumuntu kaNkuluNkulu I say this year, ngithi you kulonyaka will get married. Uzoshada. No. I'm no longer talking about ilobolo. I'm talking about married. Sengikhuluma ngokushada ngisakhuluma Your ngamalobolo. Wedding will be this year. Umshado wakho uzoba kulonyaka. What happened? Kwenzekeni? The years Iminyaka that has been eaten edliwiwe by isikhonyana. The locust Amen. Are being restored. Iyabuya. Phela behleze esonweni ebe mina ngithi the years. Mina ngithi iminyaka. Wena qhubeka nokuthi behleze esonweni, okay? I'm saying the years Mina ngithi iminyaka eaten by the locust edliwe isikhonyana are being restored. Iyabuyiswa. Amen. The challenge here when I was isizono zabanye abantu kakhulu Inkinga yakho wazisa izono zabantu. And you are forgetting about your big one. Ukhohlwa ilezi zakhe ezinkulu. Yeah. Amen. You ignore yours. Uyayizibe zakho. Again I'm talking Ngiyakhuluma futhi. This year. Kulonyaka. Just two people here. Babili nje labantu engikhuluma nabo. Only two. Babili kulonyaka. You have done everything well. Usuyenze konke. You have tried Uzamile as a woman, njengomuntu as wesifazane, a girl. Njengogirl, You have tried. Uzamile. But nothing has materialized. Akukho okwenzekile kwabonakala. You cook, you wash, Uphekile wawasha. You give all services. Wanikela ngako konke. But still, Kodwa it's akwenzanga not mehluko. He has not gone home Akazange aye ekhaya to do justice. Ukuthi ayokwenza ubulungiswa. But under the open heaven, Amen. Under this atmosphere, Kule atmosphere the Lord uNkulunkulu is touching hearts of men. Uthinta inhliziyo Is zabantu giving a besilisa. Man some muscles. Unikeza abantu besilisa Is amandla. giving them strength and ability. Ubanikeza amandla Is okwenza. opening their eyes and their mind. Uyavula amehlabo nengqondo They will yabo. see you are of a good value. Bazobona ukuthi unevalue kangakanani. Hey, they are going home Bayaye kini. in the name of Ngegama Jesus. likaJesu. And they will do what is right Bazokwenza okufanele and do what bakwenze. is good. And bazokwenza lokho kuhle. In the name of Ngegama likaJesu. Namhla Nkosi siyamangala uma sibheka muva ukuba abe Hey, lalela. I feel Hey, I've got so many verses to preach on now. Maningi amavesi engashumayela ngawo. But I feel like declaring Kodwa kuthi angimemezele that you've been owned. ukuthi Somebody is owing you a huge amount of money kunomuntu okweleta imali enkulu and is running away. ulokhu ebaleka And is running away. ulokhu ebaleka Is running away. ulokhu ebaleka. Hey. Is running away Ulokhu ebaleka and running away. elokhu ebaleka. From tonight, Namhlanje ebusuku from tonight, namhlanje ebusuku he will not sleep. ngeke azalale. I say tonight, Namhlanje ebusuku he will not sleep. ngeke azalale. He'll close his eyes Uzothi evala amehlo and open his eyes awavule and close his eyes athi uyavala and see you. abuke abone wena. He does not have exactly amount. Anginayo Akanayo. akanayo imali leyo akweleta yona. But he's going to be honest with you. Kodwa kukhona He's azokwenza. going to come back Uzoza kuwena and tell you and azokutshela give you something. khona azokunika Because kona. from tonight, Ngoba namhlanje ebusuku he's not going to sleep. Oh. angeke azalale. I say he's not going to sleep. Ngithi angeke Oh. azalale. Then I go see you in his dreams. Uzobona wena He will emaphusheni akhe. try to close his eyes. Uzothi evala amehlo And nje, his eyes will now open now. abone I wena. tell you, Ngiyakutshela. this is our season of restoration. Le isikhathi sethu sokubuya. Joy that has been eaten by the locust is coming back. Injabulo edliwe isikhonyane. I say, joy that has been eaten Injabulo edliwe by isikhonyane. the locust shall come back. Iyabuya. It is coming back in the name of Jesus. Your peace is coming back. Ukuthula kwakho I say, your kuyabuya. peace is coming back. Ukuthula kwakho I kuyabuya. say, your health is coming back. I say, your glory is coming back. In the name of Jesus. Hallelujah. It's coming back. Iyabuya. It's coming back. Iyabuya. By fire. By force. Ngenkani iyabuya. Hallelujah. Let's look at the book of Numeri. Besiqale last week we started to speak about the power of the earth. I'm going to try to be short. Oh. I was just preaching you anyway. Now I'm preaching. Sizovula incwadini kaNumeri ngizozama ukuba mfishane kakhulu bengisanibingelela nje. Chapter 16. Chapter 16, let's start to read from verse number 27. Verse 27. Naragalasayaba, talanalamasaya. Yes. Base bekhuphuka ekamu likaKhora nelikaDathani nelikaAbiramu nxazonke. ODathani noAbiramu baphuma bema ngasemnyango wamatende abo kanye. Nawomkabo namadodana abo. Okay, bazalwane, ngicela ningilalele. Listen very carefully. I'm trying to be short. Last week we spoke about the power and the ability of the earth. Angithi? Niyakhumbula? Number one, we went to the book of Genesis chapter 4. Siye encwadini kaGenesis chapter 4. Like when you are looking at verse number 10, the Bible says God spoke to Cain Lithi uNkulunkulu wakhuluma noKhayini. And said, "Where is your brother?" Wabuza ukuthi uphi umfowenu. And then Cain said, "Am I my brother's keeper?" Wabuza ukuthi ngumlindi kamfowethu yini na. And then God said, Wathi uNkulunkulu, "The blood of your brother igazi likamfowenu is crying from the earth." lisakhuluma lisemhlabathini. Do you remember that? Amen. And then we said, Sabuye sathi earth umhlaba responds uyaphendula. to the voices of the blood, to the voice of the blood. Umhlaba uyaphendula uma kukhona igazi kuwo. So, which means earth can talk. Okusho ukuthi umhlaba uyakwazi ukukhuluma. And earth can hear. Umhlaba uyakwazi ukuzwa. And earth can react. Umhlaba uyakwazi ukwenza. Do you remember that? Amen. And then we went to Genesis chapter 1, Saya kuGenesis chapter I think 1 verse number 11. verse 11. And the Bible says, Lithi iBhayibheli, "And God said to the earth, uNkulunkulu wathi kumhlaba, 'Produce makuvele vegetations ama vegetable and grass.'" notshani. And the earth And umhlaba produced. wakwenza lokho. And we said, earth can Sathi liyakwazi ukuzwa umhlaba, understand uqonde, and react accordingly. wenze lento eshiwo kuyona. Angithi? Amen. So I'm just trying to help you to catch us. Ngizama ukukukhumbuzisa nje. And then we saw in the book of Revelation, Yes. Encwadini yesambulo. Was it chapter what? Chapter? Chapter 13. Amen. That there was a woman Kwakunowesifazane that was given the wings of an eagle owanikezwa amaphiko enyoni or cause okhozi to run away from Drago. ukuthi abalekele uDrago. And then Drago was very angry UDrago wayethukuthele kakhulu. And started to spew water. Wakhafulela amanzi. And then a big river was chasing after the woman. Kwaphuma umfula ulandela lo wesifazane. And then the earth opened Kwavuleka umhlaba its mouth umlomo wawo and swallowed the water. Wagwinya lamanzi. And the woman was saved. Lo wesifazane waphepha. And then we showed you last week Ngiyakhumbuza futhi last week that you can see ukuthi ungabona that the earth has an ability ukuthi umhlaba uyakwazi to open its mouth, ukuthi uvule umlomo wawo to save, ukuthi usindise to keep ukuthi ugcine even the rotten things. Nezinto ezibolile. Because even you may love your parent, Noma ungabathanda abazali but bakho, when they are dead, uma sebefile you can't stay with them in the house. Awukwazi ukuhlala You have nabendlini. to put them in the ground. Kumele ubafake emhlabathini. And then again, Kwenzeka futhi we said last week, sathi ngesonto elidlule, now whatsoever good noma ngabe yini enhle that the earth is able to do, umhlaba okwazi ukuyenza, the enemy has taken the advantage usathane uwenzile to use the earth ukuthi asebenzise umhlaba for his benefit ukuthi kubenefite yena and to destroy God's people ukuthi aqede abantu bakaNkuluNkulu and to frustrate the plan of God ukuthi aphazamise icebo likaNkuluNkulu about God's people. Ngabantu bakhe. So we have seen the agents and the messengers of darkness Sibabonile abasebenzi bobumnyama will take somebody's clothes ukuthi uzothatha impahla yomuntu and bury it on earth ayifake phansi emhlabathini and speak words. Ebese khuluma amazwi And that person and lowo muntu will be like a dead person, afane nofileyo yet is alive. kodwa ephila. Good things will come, Izinto ezinhle ziyeza. But when they're supposed to reach you, Mase kufanele zifike kuwena, they will go above you. Zimane idlule ngaphezulu kwekhanda lakho. You'll always hearing people saying, Uzolokhu uzwa abantu bethi "It was happening yesterday." bekwenzeka izolo. They were employing people yesterday. Bebeqasha izolo. The tender was closing yesterday. Ithenda belivalwa izolo. Because you are buried. Ngenxa yokuthi wena You ungcwatshiwe. Are buried, yet you are alive. Ungcwatshiwe kodwa uyaphila. I hear Book of Revelation, John says, Ngizwa incwadi yesambulo. "Behold, Athi uJohn bheka you have a name unegama that you are alive, ukuthi uyaphila yet you are dead." kodwa ungofileyo. But you are alive. Kodwa uyaphila. You have a name Unegama that you are alive. lokuthi uyaphila. You have a name. Unegama. You are not alive, Awuphili. but you have a name Kodwa unegama that you are alive, lokuthi uyaphila yet you are dead. kodwa awuphili. Every good thing, Yonke into enhle when they're supposed to come to you, mase kufanele ize kuwe they will come, they will go to somebody else. Zizohamba ziye komunye umuntu. Roadblocks. Uyakwazi ukuvalwa kwemigwaqo. When the traffic cops, Mekufika amaphoyisa omgwaqo the route is going this way, indlela ishona ngapha but there will be a traffic cop kodwa kuzofika iphoyisa lomgwaqo will be going like this. Lithi shona ngapha. Wena zonke into zakho, Zonke into zakho there is somebody kunomuntu when they're supposed to reach you bese kufanele ifike kuwena who stand before you omile phambi kwakho and redirecting them. Othi aziye ngapha. You know that this is supposed to be yours, Uyazi ukuthi lento kufanele kube but you do ngeyami not know what happened. kodwa wazi When kwenzakaleni. you're supposed to be given a promotion today, Uma kufanele ukhushulelwe isikhundla emsebenzini you get sick in the morning. uvana ugule ekuseni You don't go to work. awuye And they emsebenzini will take somebody and bazothatha lokhona who is present. Lokhona emsebenzini. And when you come back after 2 days, Uma ubuye emva kwama 2 days they will say, bazothi or you will meet that person giving you instructions. Uzohlangana nalowo esekunikeza imiyalelo. And say, Kanjani manje? And oh, you didn't hear. Oh uzwanga. Now, Kalesami Statun, Imina sengumphathi wakho. you are dancing to the tune of my guitar. Wena odansele sami isiginci. And you'll be running to the office of your CEO or Uzoya your officeini la MD. CEO wakho. How? Kanjani? How? My Kanjani? friend, you have a name Unegama that you are alive, lokuthi uyaphila but you are dead. kodwa ufile. Because somebody Ngoba kunomuntu took your name owathatha igama lakho and put it on the earth, walifaka on emhlabathini the soil, walifaka emhlabathini and he said, "Nothing good wathi akukho kuhle shall come to you." Okuyakwehlela. I'm not going to quote that one, but let me remind you of the scripture if you were not here last week. Ngicela ukukukhumbuza ivesi uma ubungekho ngesonto elidlule. Jeremiah chapter 29, 22, verse number 29 and verse number 30. Amen. Jeremiah 22, verse number 29 and verse number 30, where the Bible says, "Write it down Kubhale phansi that this man ukuthi le ndoda lo mntwana is without a child." akanayo umntwana. Write it down. Bhale phansi That is not, is without a child. ukuthi umntwana akanayo. And above that, Ngaphezulu kwalokho he will not succeed. Angeke azaphumelele. Written. And he said, the first thing he says in verse number 29, "Earth, earth, Into ayishoyo earth, mhlaba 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 hear the word of the Lord." Izwa izwi likaNkuluNkulu. Write this down. Bhala phansi lokhu. This man Le ndoda is without a child akanamntwana and will not make it. Ngeke azaphumelele. Praise the Lord. Amen. Now, in the book of Numbers, Encwadini kaNyumeri you are going to see, uzobona because we are about to do it now. Get ready. Ngoba sizokwenza manje zilungiselele. You are about to see Uzobona a man indoda by the name of Moses ebizwa ngoMoses. Speaking to the earth, Ikhuluma nomhlaba. Telling the earth Itshela umhlaba to swallow ukuthi awugwinye families. Imndeni. Families were swallowed Imndeni yagwinywa by the earth. Umhlaba. The earth opened the mouth. Umhlaba wavula umlomo. Njani, kuphi? How? And where? In the presence of a man with authority Phambi kwendoda enegunya. Or a woman with authority, Or phambi kowesifazane onegunya. Spiritual, Kwelikamoya. They know how to make the earth to open the mouth. Bayakwazi ukwenza umhlaba uvulwe uvulekelwe umlomo. And swallow people, Ugwinye abantu. Swallow people's destiny, Ugwinye ikusasa labantu. Swallow somebody's glory. Ugwinye inkazimulo yomuntu. I'll never forget, I was preaching in Verulam Angeke ngize ngikhohle ngishumayele eVerulam. And I saw a vision Ngabona umbono of a woman kowesifazane who was an ex-sangoma. Owayisangoma. And where she was being initiated, La ayethwasiswa khona they were telling her to throw, should take a bath babemtshela ukuthi akageze and take the water and pour it in a certain place. In one athathe place, amanzi ayowachitha endaweni ethile on top of a certain lap or cloth. Athele phezu kwendwangu ethile. Every morning. Njalo ekuseni. And then that woman was there. Lo wesifazane wayekhona lapho. She cried Wakhala because she remembered everything as I was saying. Ngenxa yokuthi wakhumbula yonke into engangisho kuyena. What were they doing? Babenzani bebenza njalo? When she was pouring the water on that cloth, Ngalesikhathi echitha amanzi kuleyo ndwangu they were taking away her dead. Babe Babethatha insila yakhe. Babethatha insila yakhe. And closing everything concerning her. Bemvalela yonke into yakhe. She was living a miserable life. Wayephila impilo egcwele inhlungu. Yet she did not understand Kodwa wayengaqondi when they were doing it because she was an initiate. Ukuthi babenzani mebenza njalo ngoba yena wayezothwasa nje. I don't know who took away your debt Angazi ukuthi ubani othatha insila yakho and used it for their purposes. Bayisebenzisela ukuthi kulunge okwabo. But I know one thing. Kodwa iyodwa into engiyaziyo. In him there is no failure. uNkulunkulu akukho ukwahluleka. I Barcelona. There is only one thing that God can do, is that he cannot fail. Iyodwa kuphela uNkulunkulu into ayaziyo ukuthi akakwazi ukuhluleka. He never failed. Akasoze And he's ahluleke. not about to fail. Angeke azahluleke. I say he's not about to fail. Angeke I azahluleke. say he's not about to fail. Angeke azahluleke. Your situation will change in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Let us read on. Numeri 16. Base bekhuphuka ekamu likaKhora nelikaDanathi nelika-Abiramu nxazonke. ODanathi noAbiramu baphuma bema ngasemnyango wamatende abo kanye nawomkabo Hey. Namadodana abo nezingane zabo. uMose wathi niyakwazi ngalokhu ukuthi uJehova ungithumile ukwenza yonke lemisebenzi. Awubambe. Can you see a man making a vow? Please, my monitor, please. Only my mic. Can you see a man who's making a vow that people are going to know by this that God called him? Niyabona indoda enza isithembiso sokuthi abantu bazokwazi ngalokhu ukuthi uNkulunkulu ungibizile. And again, I want to say to you, there are witches Ngifuna ukuthi kuwena kunabathakathi who makes a promise abenza isithembiso that people shall know ukuthi abantu bayakwazi that they are powerful. Ukuthi banamandla by destroying somebody's life. Ngenxa yokuthi badestroy impilo yakho. Hey. There are people who will not sleep, Kunabantu abangeke balale, who will not rest, abangeke baze baphumelele trying to see your life down. Ukuze babone impilo yakho iya phansi. But I promise you one thing: Kodwa ngiyakuthembisa, in Him, kuNkulunkulu there is no failure. Akekho ukwahluleka, akukho ukwahluleka. Mhlobo wami, in Him, KuNkulunkulu there is no failure. Akukho ukwahluleka. I believe this with everything I have Ngiyakholwa ngako konke enginakho because I have seen worse ngoba cases ngimbonile uNkulunkulu eyimeni eyimangalisayo. And He is about to prove Himself Uzozibonakalisa that He is God ukuthi uNkulunkulu from beginning to the end. kusuka ekuqaleni kuye ekugcineni. This man said, Ithi le ndoda, "You shall know." Uyakwazi, niyakwazi. Bathandekayo, you shall know. Niyakwazi. Isho njalo, ithi you shall know Ithi niyakwazi that God called me ukuthi uNkulunkulu ungibizile or God sent me. ukuthi uNkulunkulu ungithumile. Read on. uMose wathi, niyakwazi ngalokhu ukuthi uJehova ungithumile ukwenza yonke lemsebenzi, ngokuba angiyenzanga ngowami umqondo. Uma laba bantu befa ngokufa kwabantu bonke noma behlelwa ngokwehlela abantu bonke, uJehova uyakube kangithumanga. Ebazalwane, are you getting this? Hey, yazi yashuba into. But if these people die the same way everybody dies, hi, that will be meaning I'm powerless. I have sent myself. Amen. Eh? You shall know Uyakwazi that if these people, they suffer what other people have suffered, uma labantu behlulwa ilento nalabanye abantu ebahlulile, which means I'm weak. Kusho ukuthi amandla anginawo. They must die a different death Kumele bafe ngendlela ehlukile with their families, nemndeni yabo, their houses, nendlu yabo, with their livestock. Nemfuyo yabo. And then what? Kepha uma uJehova edala into entsha, umhlaba uvule umlomo wawo ubagwinye kanye nako konke okwabo, La, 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 la. Bashone besezwa endaweni yabafileyo. Beshone benjani? Esezwa. Aha. Niyakuqonda ukuthi laba bantu bamdelele uJehova. Alibonke igama lenkosi. Again. Sesiyafana, sesiyafana. Again. We can see the earth opening its mouth, Futhi siyawubona umhlaba uvula umlomo wawo, swallowing ugwinya the house of Korah indlu kaKora and Dathan nekaDathani alive iphila with their houses, nezindlu zabo with their livestock, nemfuyo yabo by the reason of anointing. Ngenxa yogcobo. I was talking some people some times ago Bengikhuluma esikhathini esedlule about the dimensions that Moses have operated. Ngikhuluma ngeindawo zakumoya uMoses asebenze kuzo. And I ended up, Moses was half man and half God. Ngagcina sengithi uMoses uhalf wakhe wayewuNkulunkulu omunye uMoses. Because the man has operated in high dimensions. Ngenxa yokuthi ubehamba eindaweni eziphakeme kakhulu kwelikamoya. And the devils and demons uSathane namadimoni akhe have anointed and ordained their own agcobile ababo to do the similar works. Ukuthi benze lokhu okwenziwa uMose. Second, there are people who will choose to do not eat meat Kunabantu abazokhetha ungayidli inyama for months inyanga while they are trying to get hold of you. Ngenxa yokuthi bazama ukuthola wena. They will stay away from their bedrooms. Ngeke baze balale. They will sleep on mountains and caves. Bazolala ezintabeni nasemgudwini. Some, they will sleep on the rock Abanye bayolala ematsheni. Just to get hold of, Ukuthola nje wena. To open the mouth of the earth Ukuvula umhlaba, umlomo womhlaba. So that the earth may swallow you. Ukuze umhlaba ugwinye. But we have the good news. Kodwa sinezindaba ezinhle. If we have faith Uma sinokukholwa like a mustard seed, okungangenhlamvu yesinaphi, we'll say to this mountain, siyakhuluma nalentaba, "This mountain, lentaba, throw yourself to the sea," nqukuleka uphose kolwandle, and it shall do so. And kuyakuba njalo. This is telling us Lento iyasitshela ukuthi as a church of Jesus Christ, njengebandla likaKristu, we have the authority. Sinamandla We negunya. have authority Sinegunya to speak to the dust, ukukhuluma nenhlabathi nothuli, to do what we want it to do. Ukuthi makwenze lokho esifuna ikwenze. The earth that swallowed your dead Umhlaba ogwinyile insila yakho shall vomit it in the name of Jesus. uyakuyiphalaza ngegama likaJesu. I said the earth that swallowed your dead Umhlaba ogwinye insila yakho shall vomit it in the name of Jesus. uyakuyihlanza ngegama likaJesu. The earth that swallowed your destiny Umhlaba ogwinye ikusasa lakho is about to vomit it in the name of Jesus. uyakuyihlanza ngegama likaJesu. I don't care who did what. Anginandaba ukuthi ubani I wenzeni. don't care how many of them. Anginandaba ukuthi bangaki. They can come together one way. Bangahlangana ngendlela eyodwa. But I declare under the open heaven, Kodwa ngiyamemezela, the Lord will send them in seven different ways. uNkulunkulu uyabahlanganisa I said they are going away in seven different ways. Bahlukana ngendlela eyisikhombisa. This is a matter of your faith. Biza ukukholwa nje kwakho. If you can believe, Uma ungasukholwe nje, don't believe too much. Ungaze ukholwe kakhulu, kancane. The rest, leave it for us. Lokho kunye kuyekele thina. Just believe a little bit. Kholwa nje kancane. Awu, usahleli phansi? Ah, mina nguwe ngabe sengimile. Take out your family debt or your business debt or your homestead debt. Take it out. Thatha insila yomndeni wakho noma That ibhizinisi earth, lakho, that soil. Lo mhlabathi loyo. Take it, take it, take it, take it out. Uthathe. Take it out. Open it. Uthathe uvule. Salemaya Mundaya. If you don't know what you are doing, Uma ungazi ukuthi senzani, relax. Relaxa. Dedela blood. Mina ngangekho. That is fine. We are going to talk. Sizokhuluma. I say we are going to talk. Sizokhuluma. We are going to talk Sizokhuluma to that very thing. Kulowo mhlabathi. But bengadingi ukuyiletha. That is fine. That's according to your faith, isn't it? Ukukholwa kwakho nawe lokho. Some of us, our faith is not that big. Abanye bethu ukukholwa kwethu akukho okukhulu kakhulu. We don't have faith like yours. Asinako ukukholwa okufana nokwakho. When you've got a sharp imaginative power, Wena kwakho ukukholwa kuhamba nemicabango emikhulu. A very sharp, a fast one. Imicabango esheshayo. Sakara. And you are not easily distracted. Awuphazamiseki kalula. Are you with me? People are in different levels. Abantu basemazingeni angafani, angalingani. Amen. Let me, because we are about to pray, I'll try to help you where you are if you allow us. Ngizozama ukukusiza la ukhona. Jesus opened the four kinds of blind eyes UJesu uvula amehlo awu4 ahlukene. Four types. Inhlobo eziwu4 zamehlo angaboni. A man said, Ithi indoda kuye, "Jesus, Jesu, Son of David, ndodana kaDavide, have mercy on me." iba nomusa kimi. And Jesus, the Bible says, Jesus took him out of the city, uJesu wamkhipha esixukwini, took him out of people, wamkhipha kubantu, and started to minister to him. Waqala wakhuluma naye. And the man could see. Wabona. The second one, Lo wesibili, he mixed uhlanganisa udaka namathe. And he tell him, "Go and wash your face in the pool of Siloam." Wathi akahamba yogeza emfuleni. And the man did that, and his eyes were open. Wenza njalo, amehlo akhe avuleka. The third one, Lo wesithathu, he said to him, wathi kuye, "What do you want?" "Ufunani?" And he said, "That I may see, Lord." Wathi ukuba ngibone, Nkosi. And he said to him, Wathi kuye, "Let it be according to your faith." "Akube njengokukholwa kwakho." And the fourth one, Lo wesine, he said to him, wathi kuye, or he prayed for him, wamkhulekela, and he said, "What do you see?" wambuza ukuthi ubonani. And he said, "I see men as trees." Athi ngibona abantu njengezihlahla. And the Bible say, again, he prayed for him. Lithi iBhayibheli waphinda futhi wamkhulekela. And then he could see properly. Waseyabona kahle. Same Jesus, Same Jesus. Same anointing, Ugcobo lulodwa. Same problem, Inkinga iyafana, different people, kodwa abantu bahlukene. Solved in four different ways. Yalungiswa ngendlela eziwu4 ezahlukene. Are you getting me? Amen. So now, when, because you grew up in a church Ngenxa yokuthi ukhulele enkonzweni or in an environment or endaweni whereby we don't speak to any other thing, la kungakhulunywa khona nalutho, and then please don't judge us. Ungasahluleli. Don't say, "It's just in the name of Jesus. You are supposed just to mention in Jesus' name." No, Jesus touched even twice. uJesu wathinta kuze kwaze kwababili. Jesus mixed saliva. uJesu wahlanganisa soil. amathi nomhlabathi. Jesus said to another one, "See, Komunye wathi bona, according to your." according to your faith, ngokukholwa kwakho. Are you getting these things, Bazalwane? Another one, he has to pull him out of people Omunye kwakumele ukuthi aphume naye esixukwini, and cause him to do something. wamenza ukuthi enze into And ethile. his eyes were open. Amehlo akhe aseyabona. So if you were not part of this, relax. Relaxa nje uma ungafuni ukuyihlanganisa nalento. Amen. We are in Africa. Sise-Afrika thina. Witchcraft is real. La kuthakathwa khona. And so the power of God is real. Namandla kaNkuluNkulu akhona. Ngeke ngithule nginobufakazi kimi. Yes, Lord. Again. Ngeke ngithule nginobufakazi kimi. Because of my testimony, Ngenxa yobufakazi bami, we are doing what we are doing. Senza lento esiyenzayo. We are going to go to the roots of your life. Sizoya eimpandeni zempilo yakho. Why we didn't just take anywhere? Yindaba singathathanga noma ikuphi? Because we understand Ngoba siyaqonda that those who are fighting you, ukuthi laba balwa nawe they will go to your homestead bazoya ekhaya lakho, and take a bit of it. Bathathe inhlabathi Or they will kini. speak to the one that you walk on. Or bazokhuluma kulo wena ohamba kuwona. Are you with me? And if they have spoken negative, Uma bekhulumile okungekho kuhle, frustrating your life, Bezama ukuphazamisa indlela yakho You or will impilo leave, yakho. you will leave Durban and go to Joburg Uzohamba eThekwini uye and you eJohannesburg will fail. And uzofika uhluleke khona. And leave Johannesburg to Limpopo. Uhambe eJohannesburg uye And eLimpopo. in Limpopo, it shall be worse. ELimpopo kuvane kube kubi kakhulu. Because you will meet them flying with the broom. Ngoba abakhona bayandiza. And then you'll go to the Eastern Cape. Uhambe uye Eastern Cape. Eastern Cape is the home of Kwatan. E-Eastern Cape ikhaya labathakathi. Angishongo njalo, but it's the home of Kwatan. Kwatan, Spuruman. And then you'll go everywhere. Uzoya yonke indawo. Your life will be bound Impilo yakhe izobe iboshiwe. Until you begin to speak Uze ukhulume. And say, "My Father, my Father, Uthi baba baba. In the name of Jesus, Ngegama likaJesu. As I'm holding this earth, Ngisaphethe lo mhlabathi. As I'm holding this debt Njengalokhu ngiphethe lensipho in my hand, esandleni sami. I will speak to it. And this soil will hear my voice. I say it will hear my voice. I say it will hear my voice. And let me go. And let my family go. Say ngegama likaJesu. Wena nhlabathi. Zonke izinto ezimbi ezakhulunywa abathakathi ngempilo yami bayihlanganisa nawe namhlanje egameni likaJesu ziyashintsha ngegama likaJesu uzoyihlanza injabulo yami uzoyihlanza impiliso yami uzoyihlanza impumelelo yami ngegama likaJesu. Wherever and whenever ngikunyathela ngiyaphumelela ngiyaphakama egameni likaJesu egameni likaJesu egameni likaJesu zonke izinto ezimbi ezibhaliwe kuwena ngempilo yami namhlanje ziyayihlakaza. Lift up your voice and begin to pray that prayer. Destroy every works of the enemy. Birazadakadakamata libarazadakade ela zandekimarazantanaya. Somebody pray, somebody pray this prayer. La dakarazadeke medakadorasaya. Jedi abarazadeni. Oh! Siyawuhlanza umndeni. Zini Masaya. Bibili zanta ayadala. Emasaya atonaya. Uma bafa bebancane emndenini. We refuse to die young. We shall not die young. We shall not suffer the things that our parents and our forefathers suffered. Elebarazadaya kabaya. Yabarazetia. Yay! Zedika barazade kazadaya. Yamaya tara. Oh! Somebody pray, somebody pray. Speak. Ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. We come against every powers of darkness. Voices of the enemy. Voices of witchcraft. Ande naya maya baya ma. Yebebebe sande yasha. Yebo, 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 yebo. Siyathandaza. We will not suffer lack, misery, sickness, diseases, poverty. Hey! Teleme, teleme, amayama. Shadekerika bayataka suyata. Labakazanta nika materesaya. In Jesus' mighty name we have prayed. Ithi uma kwabhalwa i-delay ngomndeni wami nangempilo yami, from today we shall not delay. Our blessings shall not be delayed. Our success shall not be delayed. Say, in the name of Jesus, we are rising up. In the name of Jesus, we will overtake. In the name of Jesus, we will succeed from this earth. Wena masinginyathela, we are overtaking, we are rising up in the name of Jesus. Begin to pray, pray this prayer. Oh. Oh. Yeah, baba, yeah, ma, yeah, mo, yeah, mama, yeah, debo, hashu, yeah, dene, oshama, eshama, ebia, pa, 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 pa. Yedeke deke rezedeke ibaraza deka deka paya yabareza na ye yama yebareze ye shante ya shete shante ya ye baba ye bo seriana Speak to the soil. Aya, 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 aya. We are rising. We are rising. We are rising. We are rising. Alibaya hasotopo radakatakasata mazoya hasante In Jesus' mighty name we have prayed. Hallelujah. Hallelujah. Jesus gave us dominion. Hallelujah. And he said you must work on these things. Athi asisebenze umhlabathi. When you plant something, it must give you the harvest. When you are working on something, it must give you profit. Are you with me? And Began Barcelona, check this. There are territorial demons. Kunamadimoni eyigodi, eyindawo. You know, demons that declares. Where's the mic now? Check the other one. Areas that is detected, claimed by powers of darkness. Jesus. Claimed by powers of darkness. Usathane anegunya kuzo. I claiming Ayiclaimile. that people in this area shall mount to nothing. Ukuthi abantu bakule ndawo ngeke babe yilutho. This you will see. Lento uzoyibona. There are areas that are full of sangomas Ukuthi leyo ndawo igcwala izangoma and useless ones. Futhi ayingenamsebenzi. Other areas you would see them full of drunkards. Ezinye izindawo uzoyibona ukuthi kugcwala idakwa. And you just wonder, this child was smart at school. Uzibuza ukuthi lo njengoba wayehlakaniphe kangaka esikoleni kwenzekeni? But what happened? Kwenzekeni? Other areas are claimed by darkness for prostitution. Ezinye izindawo zibanjiwe umbuso wobumnyama ukuthi zenze ubufebe. And all these areas, Zonke lezi ndawo they have a voice. Zinephimbo. We are hearing uMpendulo saying, "The area I'm coming from." Eh? Besizwa uMpendulo ethi la ngiqhamuka Do you remember khona. that? The area is dominated by drugs. Indawo la ngiqhamuka khona kugcwele idakamizwa. Now you are going to talk Manje uzokhuluma on that soil kulowo mhlabathi. And say, "Me and my family, Uthi mina nomndeni wami we will succeed sizophumelela. In spite of it all." Noma ngabe kuthiwa kwenzekeni. Prostitution, Noma ngabe ubufebe. Drug addiction, Noma ngabe alcohol, ukutshwala. Witchcraft. Ubuthakathi. When we walk on that soil, Sihamba kulowo when we are walking our soil, sihamba kulowo we will walk victoriously. Sizohamba Asesizohamba ngokunqoba. Sizohamba We will not be bound. Angeke size There are areas that are bound by poverty. Kuneyindawo ezibanjwe umoya wokuhlupheka. I can't see. I said there are areas bound by poverty. Kuneyindawo ezibanjwe umoya wokuhlupheka. Now you declare to that soil Manje memezela kulowo and mhlabathi. say, "I will walk on you, Uthi ngiyakuhamba phezu kwakho. Myself and my family. Mina We nomndeni will wami prosper siyaphumelela. Victoriously." Sizohamba We will walk on you Sizohamba in the name of Jesus. ngegama My likaJesu. family Mina nomndeni can wami never be bound angeke ukwazi by ukubanjwa drugs, prostitution, ubufebe, alcohol, utshwala, poverty. In the name of Jesus, ngegama begin likaJesu. To declare this thing. Memezela phezu komhlabathi wakho. Shaya. Ekabarazadekadekasoya. Ladekaresata. Ibarazata. Shanteke barasa. Emandela baya. Bakatarasata. Abaria zotoya elia sochia hasa elemento siantalabaha ebrakataradia sante ebrakatuya sente abrado kosia hasa ambrakatoya hateya. Yeah. Siyaphumelela ngegama likaJesu. We are making it in the name of Jesus. Siyaphumelela nomndeni wami elusia hasante ezotohosahasa elamahasa soto uzeto Seketikatakatakata. radakata Radakatakatakata. ipapapapa radakashante ripatosia hasa ezelebeheso Yamamama, yamaye. Every curse is broken ngegama likaJesu. Masamba phezu kwale mhlabathi iminyango evaliwe iyakuvuleka zonke eziboshiwe ziyakungaqeka. Yebo. Parasonto. Sande. Siyaphakama. Yeni baba yele bayo. Siyaphumelela. Yele mama ya de busalabaya. Sheni yele berosaya. Shakaparatu ya sante ekatuluhustia. Yes. Uzepete. Jesus. Eto. Mighty name we have prayed. Your amen is suspicious. Tshela lo mhlabathi ngiyaphumelela. Uma ngikunyathela ngiyaphumelela. Mangikunyathela ngiyaphakama. Yonke into engiyenzayo wena unomsebenzi wokungiphumelelisa. Sengegama lika Jesu. Say again, ngegama lika Jesu. Ngiyabusa phezu kwakho. Awuyi ukungigwinya ngaphambi kokuthi ngifeze inhloso kaNkulunkulu ngempilo yami ezweni labaphilayo. Say, "In the name of Jesus." I close your mouth. There will be no early death in my family. In the name of Jesus. As I walk on you, As I'm stepping on you, I succeed. My doors are opening. My doors are opening. I increase. I move upward. I move forward to the glory of God. In the name of Jesus. As we are walking on you, myself and my household, we shall win. We shall win. We will possess our possession in the name of Jesus. Clap hands for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Make a joyful noise. Yeah. Make a joyful noise. Thank you, Yeah. Make a joyful noise. Yeah. Come on, Zion. Keep on shouting for the King of Glory has given victory. Come on! Yeah! Yele, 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 yele. Come on, keep on rejoicing. In the name of Jesus. We shout the sound of victory. Yo. Victory in the name of Jesus. Yeah. In the name of Jesus. Victory in the name of Jesus. Jesus, we thank you. Yeah. Jesus. Shante karazata katika sata. Su. Bande. Salakata kabayata. Barazata kazata kato. Come on, keep on clapping. Prophesy Thank you, to your Jesus, destiny. for the deliverance of our families. Thank you, Jesus, that we are breaking forth. Thank you, Jesus. Hey. We prophesy upon our lives. Hey, Oh, we shall be great. listen. Listen. Allow me to be controversial. Allow me to be controversial just for once. The Bible says Lithi iBhayibheli when Jesus died ngenkathi uJesu efa on the cross, esiphambanweni they saw the dead. Babona insila yakhe. They saw the dead Obabona abafileyo walking in Jerusalem, behamba eJerusalem walking around in Jerusalem. Belokhu behamba hamba I eJerusalem. want to say to you today, Ngifuna ukuthi kuwe namhlanje I want you to clap your hands ngifuna ushaya izandla and zakho shout for victory umemezele ukunqoba until you see the dead things uze ubona lezi zinto ey'file that the enemy has buried. usathana ayingcwabile. Your dream, Amaphupho your akho vision, amaphupho akho your nemibono business, yakho your desires lokho okuthandayo that have been buried. usathana akungcwabile. Give it the body. Kuthola umzimba. Nikeza umzimba. Kuthola impilo. See it rising. Kuthola umphefumulo. Bona lento iphakama ma. Ah. Bona lezi iphakama. Yakho. Kepesuka bayatha kaba. Yule. Yeli. Yaba. Aba hazo haya aba hayu. Yele baya baya baya. La pa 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 pa. Re. Let those things rush. In the name of Jesus. Come on, Zion. Barasakataya. Come on, Zion. Ebobobosi. Shakakarasakataka. Matekelekebasi. Yaparaza. Bona, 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 lesito. Ziaparaba. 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 Asesiyavuka. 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 Ay, ya. In Jesus' mighty name. Listen. This is our prophetic day. Ilanga lethu lokuprofetha leli. I can't rush. Angikwazi ukujaha. The Bible says, Mfundisi, Lithi iBhayibheli Elisha died uElisha wafa with the anointing in his body. nogcobo emzimbeni wakhe. He died, Wafa buried wangcwatshwa with the anointing nogcobo in his body. emzimbeni wakhe. One day, Ngelanga elinye they were about to bury the young man. ngalesikhathi bezongcwaba indoda, The Israelites, they were going to do the burial. ama-Israyeli ayawukwenza umngcwabo. And the other troops came Kweza lezi ezinye izizwe and they were attacking them. bezobahlasela. And when they were running away, Ngalenkathi bebaleka, they throw a young man in the tomb of Elisha. bathatha lensizwa bayoyifaka ethuneni lika-Elijah Elisha. ka-Elisha. And the Bible say immediately a dead body Lithi iBhayibheli umzimba ofile came across to the bones of Elisha. wahlangana namathambo ka-Elisha. And the dead body began to rise again Umzimba ofile wavuka, and resurrected wavuka and find life. waba nekuphila. I say unto you today, Ngithi kuwe namhlanje by the reason of anointing, ngenxa yogcobo everything yonke into declared dead. emenyeziwe kwathiwa ifile, If it's a kidney, they say the kidney is dead. noma ngabe bekuthiwa inso yakhe ifile, Today, by the reason of anointing, kodwa namhlanje ngenxa it is yogcobo rising in the name of Jesus. I say it is rising in the name of Jesus. I say it's rising in the name of Jesus. Yeah. Ooh, shakataka barasata. They are rising. I say they are rising. I say they are rising. Jesus, Yeah. Thank you, Yeah. Le pe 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 siyavusa siyavusa. Thank you, Jesus. Every kidney that has been declared dead, it is coming to life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Jesus. Barazete kesuya. I don't care Anginandaba what the devil have said. ukuthi uSathane utheni. I don't care Anginandaba for how long ukuthi isikhathi sesiside your kangakanani. dream, Iphupho lakho, your business, ibhizinisi lakho, your ambitions have been buried. ungcwatshwe isikhathi eside But kangakanani. I hear Jesus saying, Kodwa ngizwe uJesu ethi, Lazarus, Lazarus, come out! vuka. And the dead Lazarus And uLazaro came out alive. waphuma ephila. Therefore I declare, Ngakho I ngiyamemezela. declare unto you, Ngakho ngiyamemezela. whatsoever the enemy Yonke into has declared uSathane buried, ayimemezile yathi ifile, it's coming out. iyaphuma I say it's ethuneni. coming out. Iyaphuma I say it's ethuneni. rising again. Iyaphuma See ethuneni. yourself rising again. Sibona uphakama. Oh Jesus. Bakalos. Yateraya. Thank you, Jesus. Yalaya. Every Rise again. Lazarus, I say come out rise from the again. grave. I say rise. Every Lazarus, come out from the grave. In the name of Rise. Jesus. Hey, come out from the grave in the name of Jesus. Yeah. Lazarus, Rise, rise, rise. Rise, rise, rise. Jesus. Rise, rise, rise. Rise, rise, rise. In the mighty name of Jesus, my glory is coming out of the grave. In the name of Jesus, my joy is coming out of the grave. In the mighty name of Jesus, my peace is coming out of the grave. In the name of Jesus, Otenyo, Samatobiama. In Jesus' mighty name. If they have taken your CV and put it underneath, Ngabe bathathe i-CV yakho bayingcwaba, they shall find themselves bazoyithola bona handling it. Beyithatha laba beyigqibe khona beyiletha kuwe. Because this time Ngenxa yokuthi kulesi sikhathi we have spoken sikhulumile to the soil, umhlabathi, the earth umhlaba that has an ability okwaziyo to cover things. Ukuthi ugwinye izinto. But your stuff, Kodwa ezakho izinto, when I say your stuff, zonke ezakho say izinto, my stuff izinto zami is coming to me iziza kimi in the name of in Jesus. the name of Jesus. Say my stuff, Yonke into yami, my belongings konke okwami are alive. Ziyaphila. They are coming to me Ziza kimi in the name of Jesus. ngegama likaJesu. 2025 2025 is my year unyaka wami to make it. Ukuthi ngiphumelele. Millions are coming Imamiliyoni I will make ayeza. them Angizowenza in the name of Jesus. ngegama likaJesu. Dark or light, Kukhanya kubovu, I am succeeding ngiyaphumelela in Jesus' name. ngegama. I will not fail. Angeke ngize I will not die young. Angeke ngize ngife Say, I will not die young. Angeke ngife I say, I will not die young. Angeke ngife I'm not going to bury Angeke ngize ngcwabe my family members umndeni wami without celebration ngaphambi kokuba in the sijabule. name of Jesus. Ngegama likaJesu. Clap hands for Jesus now. The devil will say, USathane uzothi, "Yes, you did this in 2020 kwenzile lokhu or ngo-2020 2019." uma ngo-2019. Tell the devil this is 2025 Tshela uSathane ukuthi u-2025 lo and I'm more angry and ngidinwe kakhulu and I am more determined. And ngifuna ngiyaphokophela. I am winning. Ngizonqoba. I'm not going down. Angiyi phansi. I'm moving upward Ngiyaphakama and forward and in the ngiyaphambili name of Jesus. ngegama likaJesu. Hallelujah. What you have done, Lokho kwenzile, don't undo it. Ungaphindi ungakwenzi. Don't undo it by the reason of doubting and speaking doubt. Ungangabazi Hey, okukhuluma siyenzile nje ungabaza. Angazi kuzokwenzakalani. You know what is going to happen. Wazi kahle ukuthi kuzokwenzakalani. What is going to happen, you'll got another scholarship, my daughter. Lento ezokwenzeka uzothola esinye ischolarship. This is what is going to happen. Yileyo ke ezokwenzeka. What is going to happen, you will get another deal in the name of Jesus. Lokho kuzokwenzeka Yes, you uzothola. know what is going to happen. Wazi kahle ukuthi You know what is going to happen. Wazi kahle ukuthi kuzokwenzakalani. Uzolotsholwa. You know what is going to happen. Amen. Why you are saying when you don't know? Indaba uthi awazi. Stop looking at things at the face value. Ungathathi into uyibuke ngamehlo. Uyiqale nje ngamehlo njengamanzi ophuthu. No. See deeper. Bona ngokujulileyo. Even when the enemy shows you, Noma uSathane uyakukhombisa, uyababona bonke, they tried, they failed. Bonke bazamile bahluleka. And tell the enemy, Tshela thank uSathane, God that I am more than the conqueror in uNkulunkulu Jesus' name. ngingaphezu komnqobi ngegama likaJesu. Listen. Kunalento ekuthiwa there is this thing called help. Kunalento ebizwa ngosizo. Life is sweet when there are helpers. Impilo imnandi uma kunabantu abakusizayo. And you don't get help because you are useless. No, awulithola usizo ngoba nakhu ungenamsebenzi walutho. Even Jesus, when he was carrying the cross, Ngalesikhathi uJesu ethwele isiphambano going to Calvary, eya eCalvary, somebody came kunomuntu owafika to carry the cross, ukuzomlekelela ukuphatha to help isiphambano him, because all of us ukuthi sonke in thina this life, kulo mpilo we need helpers. siyabadinga abantu abazosiza. Are you getting me? So never think that you are too weak Ungacabangi ukuthi ubuthaka when you are praying for helpers. uma ukhulekela abazokusiza. Because right now I want us to pray. Ngoba ngifuna manje sikhuleke. All of us pray that may God connect me to my destiny helpers. Sikhulekele ukuthi uNkulunkulu asihlanganise nabantu abazosiza. Even David, NoDavide when he was rising up, ngalesikhathi uNkulunkulu emphakamisa God gave him men wamnikeza abantu to go with him. abazohamba naye. Even when he was in Adullam, Ngalesikhathi esecave yaseAdulam and then he found another man. wathola amanye amadoda. He could speak to them some sense. Wayekade ekhuluma kubo into But enengqondo. those people, they became his legs, Kodwa labo bantu baba yinyawo zakhe, his eyes, amehlo akhe, his mouth, umlomo wakhe, his hands. izandla zakhe. Are you getting me? This is the reason when you hear him in chapter 17 say, men, Ingakho umuzwa ethi amadoda, abantu abantu are God's hands. bayizandla zikaNkuluNkulu. Men Abantu are God's hands. bayizandla zikaNkuluNkulu. Human beings Abantu are God's hands. bayizandla When zikaNkuluNkulu. God answers your prayers, Uma uNkulunkulu ephendula imikhuleko He will use yakho, people. uzosebenzisa abantu. Even in the spirit, Nakumoya he will use people. uzosebenzisa abantu. Financially, he will use people. Kwezimali uzosebenzisa abantu. Doors, he will use people. Iminyango ukuthi ivuleke uyakusebenzisa I abantu. want you to pray Ngifuna sikhuleke that, Lord my God, ukuthi uNkulunkulu in the wami name of Jesus, ngegama likaJesu connect me to my ngihlanganise destiny helpers. kubantu Can you abazongisiza. lift up your voice now and pray? This is your last prayer you are making. Don't worry. Zakatukatakadekebesukata. Netikadarazanteletika Talida katandora santania. Shante elika suntanama. Medegedegedegedegede budubudubu saya. Lord, in the name of Jesus, connect me to my destiny helpers. I will not die young. I will not die poor. Father, in Jesus' name, connect me. Pray this prayer. Shabakazataka. Pray this prayer. Lord, connect me to my destiny helper. In the name of Jesus, I pray. Spirit of the living God, I need those people who know better than me, who know somebody, that person who can change my situation, somebody who can help me. I need helpers in this life. I need helpers. Magerekete busia, zia baba, shante kibo baba suya maya. Hey, yeah. Sheleba. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen. Now, I want you to do one thing. Hey, give me all our translation. Now, we are going to do one thing. Kunento eyodwa esizoyenza nje. I want you to give an offering Ngifuna unikele umnikelo of another chance. welinye ithuba. Of Umnikelo welinye ithuba. another. I'm not going to tell you how much, but because You have missed a certain opportunity in your life. Ngeke ngize ngikutshele ukuthi malini, kodwa ngenxa yokuthi uphuthwe ithuba Once in your elithile life, kanye empilweni yakho, you missed out an opportunity. Waphuthwa ithuba. Whatsoever it was, Noma ngabe kwakuyini, today, namhlanje, just take that offering thatha lowo mnikelo and come to the altar uze and e-altare say, "Lord, I'm giving to another chance. uthi, "Nkulunkulu, nginikelela elinye I ithuba. need help, Ngidinga usizo, another chance." ngidinga elinye ithuba." Most of us, Abaningi we bethu have missed siphuthwe a chance. amathuba. Run to this altar in the name of Jesus. Mention it. Mention it as you are coming. Mention it. What is it that you are giving towards you? Because there are many, but which one is the one that you want to get up, to get it back? Ilipi. Run to the altar in the name of Jesus. I'm closing. Mama yada kazendeya. Yes, I know that I'm speaking to people who have missed out in this life. Yeah, you can put it in an offering basket, you can put it on the altar as your spirit leads you. I'm giving to that chance. Mention it, say it. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Oh my goodness. Lezi ngane seyihlezi phansi. Mina ngisamile. Kodwa ngigugile kunazo. Ha. Jerusalem ikhaya lami. We are closing now. We are closing. We are closing. Maya, Maya. Thank you, Lord Jesus. Come running because we are closing now. Sakamatabana. This Friday night, Kulo lesihlanu ebusuku. They've changed Inguna Nekora, Inguna FM and Kora FM. Bashintshile Inguna FM. They were, because of a politic yedolobha, they were given the city hall, the town hall. Is it a town? Mtuba i town angisho. They were given a town hall. Banikeze ihholo lomphakathi. So I'll be preaching there.